Mari kita berdoa. Allah kami dalam kerajaan surga, Allah yang ajaib. Sesungguhnya kemurahan Tuhan begitu luar biasa untuk kami saat ini. Di saat kami sekarang mau mendengarkan firman Tuhan, urapi kami dengan kuasa Roh Suci-Mu, agar firman-Mu memberi kami semangat baru, menyiapkan diri kami untuk hari Allah yang besar. Di dalam nama Yesus Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Good evening, ladies and gentlemen. Selamat malam semua. Apa kabar? How are you guys doing? Ada sukacita malam ini? That's great news tonight. Yang bahagia angkat tangan. Those who are happy, Luar raise your biasa, hand. puji Tuhan. Extraordinary, praise the Lord. Selamat datang hamba-hamba Tuhan yang hadir. Mereka Praban, servant of God, Pendeta Pastor Luther Mas. Laban and Pastor Siapa lagi di Lazarus. sini yang hadir yang And who else are dari luar jemaat Maranatha? from others? Dan yang lain-lain. And the rest of you. Tamu-tamu yang hadir, And the guests, keluarga visitors, tenda. Luar Tenda's biasa, family. selamat datang. welcome. Luar biasa malam ini, banyak tamu-tamu. Tonight we have so many visitors. Terima kasih dengan lagu solo tadi, And I'd like to thank for the special number dan lagu yang lain, and the other numbers, kuartet, the quartet, dan lain-lain. and other two. Saudara Rabu hadir, terima kasih. Thank you for you. Selamat datang. Bravo, presence here. Thank you. Welcome. Dokter lagi, dokter ya ada. Oh, doctor. Welcome. Pendeta Praban sudah tadi. Sudah tadi. Sudah. Yeah, we just mentioned his name first. Dan lain-lain. And the rest of you, welcome. Oke, malam ini adalah malam yang sangat menentukan keputusan kita. Tonight is a decisive night. We have to determine our decision. Sejak malam pertama kita belajar mengenai Wahyu 14 ayat 6 mulai. Since the very first night, we have began to study about the Revelation 14. Lalu tadi malam ayat 8. And last night, chapter 8. Malam pertama 6 dan 7. Verse 9, 6, and 7. Tadi malam ayat 8. And last night, verse 8. Sekarang ayat 9 sampai 13. Now the verse 9 to 13. Malam pertama kita belajar. The first night we studied, Malaikat yang pertama berbicara. the first angel spoke, Takutlah akan Allah, fear God, muliakanlah Dia, glorify Him, hormatilah Dia, and honor Him, sembahlah Dia and worship Him. yang menjadikan langit dan bumi dan laut dan segala mata air. And all the streams. Jadi bagaimana caranya kita menyembah Allah pencipta? So how do we worship the Creator? Kita buka Kejadian pasal 1. Oh, we begin start with Genesis. Hari pertama, terus kedua, terus sampai ke 6 The Allah first day, menciptakan. God had created this earth until the sixth day. Sesudah Allah menciptakan, After God had created this earth, hari ke-7 Allah berhenti, berkati dan on sucikan. the seventh day He hallowed and He rested. And Wahyu 14 ayat 6 berkata, Revelation 16 verse 6 says, sembahlah Allah pencipta. worship God is the Creator. Bagaimana caranya saudara? How do we worship Him? Terima hari Sabat. Accept the Sabbath. Karena saat kita terima Sabat, berbakti pada hari Sabat, Because when we receive the Sabbath, kita ingat Allah itu pencipta. then we will remember that God is the Creator. Peringatan hari ulang tahun dunia ini. The reminding the creation of this world. Jadi seruan malaikat pertama adalah So the shouting of the first angel was menyerukan pada semua manusia untuk kembali pada pencipta, menyembah Allah pencipta kali semesta to alam. remind the mankind to come back to God as our Creator. Lalu tadi malam kita bahas, And last night we have discussed. keluarlah dari Babylon.
get out of the Babylon. Babylon kembali di zaman Nimrod. Babylon during the Nimrod. Bahasa dikacaukan. It was confusion then. Babylon lambang kacau. Babylon is a symbol of Dan keluarlah confusion and dari confusion. kekacauan So get out of the confusion. menyembah jalan yang Allah yang benar. The path that God has designed, the true path. Dan malam ini kita belajar mulai ayat 9. And tonight we will study verse 9. Penyembahan diberikan pada manusia. The worshiping that was rendered to you, Menyembah Allah worship God atau menyembah binatang. or worship the beast. Baik, mari kita mulai belajar. Wahyu Let's 14. begin on the book of Yang Revelation bawa kita 14. Wahyu Bring your 14 scriptures. mulai ayat 9. Open your scripture to Baik, saudaraku sekalian, chapter 9. inilah pekabaran tiga malaikat. This is the three angel Dan malam message. ini kita bahas pekabaran malaikat ketiga. And tonight we are going to go over, study the third angel Efesus 5 message. ayat 6 berkata, Ephesians 5:6 says, janganlah kamu disesatkan orang dengan kata-kata yang hampa. let no one deceive you with empty words. Karena hal-hal yang demikian mendatangkan murka Allah atas orang-orang durhaka. For because of such thing, God's wrath comes to those who are disobedient. Ayat ini menjelaskan tentang pentingnya penurutan. This very verse clarifies Hanya ada dua kelompok manusia di dunia. how important it is to obey. There are only two groups in this world. Di dunia ini ada ribuan gereja. There's so thousands of churches in this world now. Semua menyembah Allah. All of them worship God. Kalau kita simpulkan, bukan ribuan gereja. If we concise all of this, not thousands of churches. Pada akhirnya Allah mau kita memilih kelompok mana yang kita ikuti. But at the end of the day, God Kelompok wants us to choose. kelompok yang menurut atau yang tidak menurut. Those group who obey or those who disobey. Alkitab mencatat bahwa Bible recorded that Allah mau kita menurut Allah, bukannya manusia. God wants us to follow Him, not follow man. Kita buka Keluaran pasal 16. Exodus 16. Semua tahu kisah ini. You know all this. Pada waktu bangsa Israel dari Mesir ke tanah Kanaan, When Israelites went from Egypt to Canaan, untuk 40 tahun mereka tinggal di padang belantara. for 40 years they're wandering in the desert. 40 tahun mereka makan makanan satu macam. 40 years they've been eating the same type of food. Mana? Manna. Pagi mana goreng, Morning, fried manna, siang mana rebus, and manna all the time. malam mana bakar. And maybe during the evening, For 40 years, the same food, 40 years. selama 40 tahun makanan yang sama. Anda bosan atau tidak? Aren't you bored? Kalau di rumah pagi kangkung kuah asam, Perhaps if kangkung awesome every day, siang kangkung tumis, fried kangkung perhaps, dan malam kangkung cah. and then toward the end in the evening, at night kangkung. Cah. Orang bilang, Mama, masa Dia hari-hari kangkung. kuah asam And you may rebus say, cah. Mama, every day kuasang and cha. 40 tahun kangkung kuah 40 asam cah years rebus. you've been eating kangkung all the time. Mengapa Tuhan gunakan ini mana untuk bangsa Israel? Why did God use manna? Wah, kalau kita baca saudaraku sekalian, If you keep di reading dalam this Alkitab, kita buka Keluaran pasal 16. in the bagus Bible, sekali. Exodus 16, 14, 21. Di sini bangsa Israel diuji. And here, Israelites were being tested. Diuji soal penurutan. They are being tested as an obedience. Kata firman Tuhan, The word of God says, Keluaran 16, mana jatuh berapa kali sehari? in the book of Exodus Berapa kali 16, sehari? how many manna have fallen into the Satu atau dua kali? once or twice? Satu kali. Just once. Jatuh, turun pagi hari dari sorga, dimakan untuk pagi, siang, malam. Manna came during dawn, only one time. Dan That's only mereka one time. coba memungut dua kali. Mereka coba pungut dua kali. But then they tried to pick up twice. Satu kali dimakan pada hari itu. Once you eat for the day preparation, Yang kedua dimakan pada besoknya. and the second Besoknya portion for the following busuk. day. Besoknya But busuk. when they do that, the second day they become spoiled.
Hari ke-6 mana jatuh lagi. But on the 6th day, manna fell Mereka again. pungut 2 gomer. And they gathered for 2 baskets. 1 gomer untuk hari itu, 1 basket for that day, 1 gomer pada and the besoknya. other for the following day. Besoknya But the following day, tidak busuk how come it's not pada hari Sabat. on the Sabbath day? Kalau kita baca seterusnya, saudara sekalian. If we read the rest of this chapter, Tetapi ketika ada pada hari itu, ketika pada hari ke-7, ada dari bangsa itu yang keluar memungutnya hari ke-7. but on the 7th day, some of the people come out to the field. Hari ke-7 tidak ada yang turun, mana tidak ada. But on the 7th day, there was no manna. Kata Tuhan, God said, berapa lama lagi kamu menolak mengikuti segala perintahku dan hukumku? how many times, how much more you are going to go against my commands? Saudaraku sekalian, My beloved brothers and sisters, Allah menguji bangsa Israel, God has tested the Israelites, turunkan mana have given them manna untuk ujian penting penyucian hari ke-7 atau hari for the Sabat. very important test for the 7th day. Saudara, Allah berkata, My beloved brothers and sisters, hari God ke-7 said, itu hari istirahat. on the 7th day is a resting day. Sabat artinya rest, Sabbath means istirahat. Bayangkan saudara, after this, sedangkan roti a bread, a hari loaf of ke-7 bread, hari Sabat a loaf of bread on the 7th day, rest, nggak turun saudara. it didn't come. Roti pun rest saudara. Ingat Yesus waktu ia mati, Jesus, when he died, hari Jumat dia meninggal, on the Friday he died, hari ke-7 dikubur, rest dikubur. on the 7th day, Christ, Mayat pun istirahat. even the remaining must Rest rest pada on hari the 7th ke-7. day. On the 7th day. Roti hari ke-7 tidak turun, Loaf rest. of bread on the 7th day didn't even come down. Mayat Yesus hari ke-7 rest dikubur. The remaining of Christ was, when he was dead on the 7th day, he was Sabat resting. adalah ujian penurutan. Sabbath is the test of obedience. Ujian setia atau tidak. Obedience of our loyalty. Are we loyal or not? Saudaraku sekalian, Allah berkata, "Dikatlah aku menurunkan mana kepadamu." Jesus said, when I give manna to you, Allah menggunakan hari ke-7 untuk menguji kesetiaan umatnya. God used the 7th day to test the loyalty of his Adam dan Hawa diusir oleh karena tidak menurut. Adam and Eve was casted out because they didn't obey. Kain ditolak oleh karena tidak menurut. Cain was refused because he didn't obey. Kata Tuhan, bawa persembahan. God says, bring your offering. Habil bawa domba. But Abel brought the lamb. Kain, dia bilang, Tuhan, minta maaf. Sorry, saya petani, saya bawa buah-buah aja. Oh, what did Cain say? I'm sorry, I'm a farmer, so I have to bring some fruit. Singkat cerita, persembahan Habil diterima Allah. Long story short, Abel's offer was Persembahan accepted by God, Kain ditolak Allah. but Cain was refused. Pertanyaan, Question is, mengapa persembahan Habil diterima Allah dan Kain ditolak why Allah? was Abel's offering was accepted by God, but Cain was not? Kain ditolak Allah bukan karena dia orang berdosa. Cain's offering was refused by God, not because he was a sinner. Habil diterima Allah bukan karena dia orang suci, orang And suci. Abel's offering was accepted by God, not because he was a saint. Dua-dua orang berdosa. Both are sinners. Kain orang berdosa. Cain was also a sinner. Habil orang berdosa. Abel also was a sinner. Kenapa Kain ditolak, Habil Why diterima? was Cain's offerings was refused? Satu jawaban. Only one answer. Habil diterima oleh karena suka menurut. Abel's offering was received, accepted by God. Kain ditolak oleh karena melawan perintah Tuhan. Because Cain was the opposite. Dua-dua orang berdosa. Both of them were sinners. Tapi satu terima oleh karena rela ikut perintah Tuhan. One was not because the other one is willing to follow God. Kata orang Mado, suka ikut Tuhan mau. Not only his prophet says, you like to follow what God is willing. Di Kaabah bangsa Israel di padang belantara. In the temple, in the Israelite, Ada halaman Kaabah. there is a front. Ada bilik yang suci. There is Bilik yang holy, suci. holy temple Bilik yang maha suci. and the most holy temple. Ada
courtyard halaman, as the holy place, ada most holy place. ada yang tempat yang maha suci. Di halaman orang berdosa dibenarkan. In the front field, Di bilik yang suci orang berdosa disucikan. the sinners were being sanctified. Dan di bilik yang maha suci orang berdosa dimuliakan. Sanctified, the saint was being glorified. Justification, sanctification, dan Yang glorification. dibenarkan, disucikan dan dimuliakan. Di bilik yang maha suci ada tabut perjanjian. The sanctuary, the most high, the most Dalam tabut itu, there's an ark. dalam and in tabut that ark, itu ada 3 item. there are 3 items. Ada tongkat Harun, That's the ada staff of mana, Aaron, and there's manna, dan ada hukum Allah. and there's the Saudaraku word of sekalian, God. My beloved brothers, hadirnya hukum Allah di bilik yang maha suci the presence of the ark in the most holy place yang membuat bilik itu kudus adanya. actually the result that caused the most holy become sacred. Hukum Allah itu kudus, Even the word of God perintah Allah itu kudus, is holy. The God's commandment is dan holy. Allah itu pemberi hukum kudus adanya. God, the giver of these commandments, are holy. Saudaraku sekalian, My beloved brothers, seluruh manusia di bumi ini all this mankind in the entire world, tidak ada masalah dengan 9 hukum. there is no problem with the 9 commandments. Kecuali hukum keempat berat. Only the 4th commandment that is very Saudaraku sekalian, dalam firman Tuhan, in the word. kita words of diuji God, soal penurutan. we are being tested as our obedience. Wahyu 1 ayat 3 berkata, Revelation 1 verse 3 says, berbahagialah ia yang membacakan dan mereka yang mendengarkan kata-kata nubuat ini dan yang menurut apa yang tertulis di dalamnya, sebab waktunya sudah dekat. in English said, blessed is the one who reads aloud the words of this prophecy, and blessed are those who hear it and take to heart what is written in it, because time is near. Jadi yang bahagia adalah mereka yang membaca, mendengarkan, dan menurut. So those who are blessed, those who read, those who are hear, and those who follow. Luar biasa ini firman Tuhan. Very extraordinary, isn't it? Saya ulangi. Let me repeat this again. Siapa yang bahagia sekarang? Who are blessed, who are happy tonight? Who are blessed? Siapa? Who? Yang membacakan. Those who are reading it. Bukan cuma baca. Not just reading it. Bukan hanya read, saudara. Bukan hanya baca. Dengar firman. Hear the word. Bukan cuma dengar. Not only hearing it. Turut. Follow it. Wah, saudara, ini tantangan. This is very challenging, isn't it? Kembali pada inti malam ini. Let's go back to the essence of the message this morning. Malaikat yang ketiga The third angel menyusul mereka follows dan berkata dengan suara nyaring. and proclaim with a loud. Mengapa nyaring? Why is it so loud? Karena penting. Because it's important. Bagaimana kalau nyaring, saudara? What is loudness is? How? Saudara-saudara. Is it like this, saudara? Kalau nyaring, saudara-saudara. Loud means everyone. Kalau nyaring, sudah dengar. Is it loud like this? Have you heard? Dengar. Listen. Artinya penting. That means it's very important. Mana yang penting, saudara? What is this important? Saya baca sekarang. Let me read it now. Jikalau seorang menyembah binatang dan patung itu. If the no English here, okay. If Ada ini. If anyone worship the beast and his image, jika seorang menyembah binatang dan patungnya itu if anyone worship the image dan menerima tanda pada dahinya atau pada and tangannya, accept the mark on his forehead or his hand, apa yang jadi, saudara? Ayat what 10. happened then? Saya ulangi, saudara. Let me repeat this one more time. Ini malaikat dengan trompet nyaring. With the trumpet loud. Nyaring. Very loud. Jikalau seorang menyembah binatang dan patungnya If itu someone worship the image dan menerima tanda pada
kakinya and accept the mark on his atau forehead pada tangannya, or on his hand. apa saudara mau jadi? And what will happen then? Maka ia akan minum dari anggur murka Allah And he will drink from the wine of wrath of yang God. disediakan tanpa campuran dalam cawan murkanya. It was prepared without any mixture in the cup. Dan ia akan disiksa dengan api dan belerang di depan mata malaikat-malaikat kudus And he will be tormented with the brimstone and fire, dan di depan mata anak domba. and even the eyes of the Lamb. Kalau saya belum pernah baca ini Wahyu, saya bingung saudara. If I haven't read this, it might be a complexion problem, Apa perplexity. ini binatang? What type of beast is this? Kucing? Is it a cat? Sapi? Maybe a cow? Lembu? Maybe a... Apa ini patung What saudara? type of image is this? Apa bingung saya saudara. I'm confused. Jadi mari saya mau sampaikan cara singkat But let me convey this. bagaimana kita mengerti. Let me convey this concisely so we will Ayat understand. 11. Verse 11. Maka asap api yang menyiksa mereka itu naik ke atas sampai selama-lamanya. Wah. And the smoke of the torment ascends forever and ever. Dan siang malam mereka tidak henti-hentinya disiksa. And they will have no rest day or night. Yaitu mereka yang menyembah binatang serta patungnya itu, dan barang siapa yang telah menerima tanda namanya. Who worship the beast and his image, and whoever received the mark of his name. Ayat 12. Verse 12. Yang penting di sini ialah What's important here is ketekunan orang-orang kudus yang menuruti perintah Allah dan iman kepada Yesus. who keep the commandments of God and faith of Jesus. Saya ulangi saudara. Let me repeat this. Ayat 3. Verse 3. Berbahagialah mereka yang mendengarkan kata-kata nubuat ini. Bless those who hear this prophecy. Blessed are those who hear it. Berbahagialah mereka yang Mendengar kata-kata nubuat. mendengar all these words of prophecy. Apa ini nubuat? What is prophecy anyway? Nah, mari kita kembali pada zaman Daniel. Let's go back to the Daniel era, Perjanjian lama. in the Old Testament. Ini adalah nubuatan yang Tuhan tunjukkan lewat mimpi Nebukadnezar This kepada Daniel. is the prophecy that God envisioned. Daniel memberikan interpretasi. Daniel interpreted this. Raja melihat patung. Oh, king had a vision. Kepalanya emas, dari emas. Head of made of gold. Kemudian daripada dada lengannya daripada perak. And the chest and arms made of bronze. Pinggangnya dari tembaga. And the belly and thigh from bronze. Kakinya, pahanya daripada besi. And the legs from iron. Kaki sebagian tanah liat, sebagian besi. The legs, some of the clay and some of the iron. Semua tahu ini dia. And you know about all of this. Ini semua lambang. These are all Kepalanya. the symbols. Ini satu seri sebenarnya. This is actually a one series Tapi of singkat, lesson. ini kepala emas adalah kerajaan Babylon. It symbolizes a Babylon. Terus And chest and arm perak adalah Medo Parsi. is Medo Persia. Ini kemudian tembaga adalah Greka. Belly and the legs are Thor. Dan yang keempat adalah kerajaan keempat dunia yaitu Roma. The fourth is Rome. Itu mimpi Raja Nebukadnezar. This is the dream of Dan vision of Daniel Nebuchadnezzar. artikan mimpi itu. And Daniel described this. Kemudian dalam khayal lagi And also in his dreams, his visions. diterangkan arti kepala emas itu Babylon. What is being explained, described here? The head of gold is symbolized. Kemudian Medo Parsi. And Medo Persia, chest and the arm. Kemudian Greka. And Greek, the belly. Kemudian Roma. And Rome. Nah itu berikut dan itu sekarang. This is now we're talking about the Daniel 7. Nah tadi Daniel 2 saudara. We've been talking about Daniel 2. Kemudian khayal Daniel 7 lagi. And the vision in the Daniel 7. Diulangi lagi, dilihat lagi apa terjadi. And it being repeated again. What happened? Nah sebelum saya masuk, Before I continue, saya berikan singkat arti lambang-lambang. let me give briefly what the Ada meaning banyak, of all ada the puluhan symbols. lambang di wahyu. There's so many symbols in this. Saya hanya pilih air dalam kita melambangkan bangsa-bangsa atau orang In banyak. the Bible, water it symbolizes as nations, Angin melambangkan peperangan. and wind is war, Binatang melambangkan raja atau kerajaan. and these are the
kings or kingdoms, dan sayap melambangkan kecepatan. and wings. Jadi malaikat di Wahyu, speed. yang berada dia punya sayap terbang, artinya cepat. So wings means how fast is flying. Lalu anak domba Allah, And the son of lamb. Jadi Yesus So Jesus dilambangkan dengan anak domba. is symbolizes as a lamb. Domba juga binatang, Lamb is flock. simbol Yesus. But yes, it's Jesus. Lihatlah anak domba Allah yang menghapus dosa dunia. So the Lamb of God that cleanses the sin of the The world. Lamb of God that taken away the sin of the world. Yang membersihkan dosa di dunia ini. Luar biasa, saudara. Very extraordinary. Jadi singkatnya ini, So in concise, mimpi raja, the kepalanya emas. king dreams the head of gold. Lalu tentang kaya lili, singa. But this Daniel 7. dreams represents Babylon sama. as a Babylon. They are the same. Lalu beruang, Medo Parsi. And bear, Medo-Persia. Lalu kedua ini kerajaan perak. And then Lalu the ketiga, bronze. harimau The third kumbang, one Grika. is the leopard, Greece, Lalu keempat, and Rome. binatang Number 4 bukan singa, is not a lion, bukan beruang, it's not a bear, bukan harimau kumbang. it's not a leopard. Kita bilang, So what is that? bukan singa, It's not a lion, bukan beruang, it's not a bear, bukan harimau. it's not a leopard either. Binatang yang hebat, namanya hebat. It's very dreadful beast, a terribly dreadful beast. Jadi singa lambang Babylon. So lion is symbolized Sama dengan Babylon, kedua kepala emas. and the second Beruang lambang Medo Parsi. bear symbolizes Medo-Persia, Harimau kumbang lambang Grika. and the leopard symbolizes Dan yang the Greek. keempat yang hebat ini lambang kerajaan Roma. And the fourth is the most formidable kingdom, is the Roman kingdom. Inilah Daniel 7. These Singa, are Daniel 7. kerajaan Babylon pertama. The first leopard, Beruang, kerajaan kedua. the second Singa, kingdom, harimau kumbang, kerajaan the ketiga third dunia. is the leopard, Dan yang keempat ini yang hebat kerajaan Roma. and the fourth that represents Rome. Kuat seperti is besi. the most terrible, dreadful beast. Ini semua singkatnya, saudara. Babylon, Medo Parsi. Babylon, Medo-Persia, Greek, dan Roma. and Rome. Nah, Nah, di binatang yang keempat, the kata firman fourth Tuhan, beast, as God says, waktu sedang melihat ini binatang keempat yang lain dengan 10 tanduk, when you see this particular beast with the 10 horns, tiba-tiba dari 10 ini keluar tanduk yang kecil. suddenly from this head 10 horns, a little horn appeared. Waktu muncul, lain dari tanduk yang lain. When it appeared, it's different from the rest. Tadinya kecil, It was dense, very lama-lama small, jadi besar berkuasa di dunia. but suddenly become larger Nah. and be powerful in the Daniel world. 7 ayat 25. Ayat Daniel 25. 7:25 says, Apa yang dibuat oleh tanduk kecil ini, saudara? what is this little horn anyway? Ini nubuatan di zaman Daniel yang akan jadi sampai di akhir zaman. This is the prophecy during Daniel era that Muncul will tanduk last kecil. until the end of time. Apa ciri khasnya? Small horn. What's the trait of this Ia small horn? mengucapkan perkataan yang menentang yang maha He tinggi said words that are defying the Most dan High. akan menganiaya orang-orang kudus milik yang maha tinggi. Persecute the saint that belongs to the Most High. Dan tanduk kecil ini berusaha untuk mengubah waktu dan hukum. And this very little horn has an intention to change time and law. Dan mereka akan diserahkan ke tangannya selama 1 masa, 2 masa, dan setengah masa. And people will be given into his authority one time, one and a Ini half. juga panjang serinya. This is actually a long series. Kalau kita menjalankan 1 masa itu 1 tahun, Bible says one time 2 is 1 masa year. 2 tahun, Two time is setengah masa setengah tahun. half time. Kalau jumlah semuanya 3,5 masa, If you conclude, if you add all these 3.5 years, 3,5 tahun, 3.5 years, atau 1.260 hari, 1,260 days, sama dengan 1.260 tahun. equate to 1,260 Ini days. adalah masa berkuasanya tanduk kecil. This is the authority era when the small Di masa in kegelapan, power di masa kegelapan, Dark Ages, and the might of the eighth. Darkest Ages, The masa kegelapan, 538 sampai 1368. 538 until 2016. Ini ciri khasnya. This is the traits of all the history. Muncul di antara 10 tanduk. This appear
among the 10 horns. Ini panjang, ini panjang. This is actually long. But Saya kembali tadi. This is very lengthy, but Ia mengucapkan perkataan menantang Yang Maha Tinggi, he's saying something against the Most High. menganiaya orang kudus, Persecute the saints lalu mengubah waktu dan hukum. and alter, change time and laws. Hukum dirubah. Laws. Kalau change. kita baca di 10 hukum If you read the 10 dan bandingkan, semua dirubah sebenarnya. and if you compare, everything was Nah, changed. ini sudah sekalian. Brothers and sisters, Kemudian terus Wahyu 13. this is Kita percepat ini. Revelation 13. Wahyu 13 Revelation 13. saya baca di sini. Let me read this. Ayat 1. Verse 1. Lalu aku melihat seekor binatang yang keluar dari dalam laut, bertanduk 10, berkepala 7, di atas tanduk-tanduknya terdapat 10 mahkota, dan pada kepalanya tertulis nama-nama hujat. Then I stood on the sand of the sea, and I saw the beast rising up out of the sea, having 7 heads and 10 horns, and on his horn 10 crowns, and on his head a blasphemous name. Binatang yang kulihat itu serupa dengan macan tutul, dan kakinya seperti kaki beruang, dan mulutnya seperti mulut singa. Dan naga itu memberikan kepadanya kekuatannya, tahtanya, dan kekuasaan yang besar. Now the beast which I saw was like a leopard, his feet were like the feet of a bear, and his mouth like the mouth of a lion. The dragon gave him his power, his throne, and great authority. Dari kuasa, So the authority, kekuatan the might, the strength diberikan oleh naga. was given by the dragon. Ini panjang sebenarnya. This is actually a long story. Yeah. Lihat di sini, lihat di sini. Look at here. Binatang di Wahyu 13 ayat 1 dan 2 ini lain lagi. This beast that was found in Revelation is different. Muka singa, The head, the face like a lion, bodi beruang, but the body, kaki harimau kumbang. the legs like a Ada bear, 10 tanduk. and it also has 10 horns. Nah, saudara, ternyata kayak Yohanes yang dia lihat ini kayak Yohanes. This is Johannes' visions. Gabungan Tuhan tunjukkan, gabungan di kayak tadi dari 7. It's actually a combination what Daniel have seen in the book of Daniel 7. Singa, beruang, Lion, bear, harimau kumbang, leopard, dan 10 tanduk. and the 10 horns. Jadi muka singa, bodi beruang, So the face, harimau lion, kumbang, dan 10 tanduk the digabungkan. body of leopard, and paw Jadi, of bear bi- combined as a one beast. Binatang dari 7 adalah gabungan, digabungkan menjadi Wahyu 13 ayat So 1 dan the 2. beast in the Daniel 7 is a combination that was written in the book of Revelation. Tuhan ulangi di zaman Yohanes God repeated again bahwa binatang ini akan berkuasa lagi sebelum Tuhan datang. that this very beast will become have an authority before Jesus. Ciri khas binatang Wahyu 13. The trait of the beast in the Kalau Revelation kita baca 13. semua ini fatsal, If you read the whole chapters, ini singkatnya. this is what being Dia lambang seorang manusia, He is a symbol of man merupakan kekuasaan berhubungan dengan keagamaan. and have all the authority that have connected Dan with religion. namanya adalah 666. And the name is 666. Berdiri di benua Eropa. And it was established in the country of Europe. Kekuatan, kekuasaan, dan The tahta might, diberikan oleh the naga. authority, and the throne was given by the Dia dragon. mendapat luka parah. He was conflicted some injuries. Wahyu 13 berkata dia berkuasa 42 bulan. In the book of Revelation, say he was in power for 42 months. 42 bulan kali 30 hari sama dengan 1260 hari atau 1260 tahun. 1,260 day or 1,260. Jadi di Wahyu berkata 42 bulan, So in the Revelation says 42 dan months. 7 berkata 3,5 masa. But in the book of Daniel said 3.5 months. Hasilnya sama, berkuasa 1260 tahun. Both equate at the same
the authority will lasted for 1,260 Jadi years. Allah tekankan di masa Daniel So God has asserted and emphasized dan in the diulangi Daniel di era, masa Yohanes di and Pulau it's been Patmos repeated again in the time of bahwa ini akan muncul. that this will reappear Dia berperang melawan orang kudus. against the saints, Luka parah sembuh dan seluruh dunia ikut dia, kata Wahyu. and was wounded, and the whole world will Ini follow. perbandingan. This is all the Ini comparison. kekuasaannya selama 3,5 masa atau 2 bulan. This is all the duration of the authority. Baik. Very Kembali well. pada Wahyu 14. Revelation 14. Periode waktu pekabaran 3 malaikat. The period of the three angel message. Malaikat yang pertama The first angel mulai 1844 began 1844 sampai penutupan pintu kasihan. until the closing of the probation. Malaikat kedua The second angel 1844 dimulaikan it began sampai 1844 pembersihan bait suci surgawi. until the cleansing of the most Pintu holy. kasihan ditutup dan masa kerusakan besar. Probation had closing the probation and the troublesome, The Great Trouble. the great trouble. Malaikat ketiga And the third angel mulai penutupan pintu kasihan began to the closing of the probation sampai the coming of Jesus. until the second coming. Saudara, inilah kira-kira gambaran 3 malaikat. Approximately. Paulus berkata di zaman akhir ini, And if Apostle Paul said during the end of time, sebab sebelum hari itu, before that day, sebelum Tuhan datang, before Jesus comes, haruslah datang dahulu murtad, there should become an apostasy. dan haruslah dinyatakan dahulu manusia durhaka And it has to be said that men yang harus binasa, has to be destroyed. man of sin, dan harus binasa. Pertama Yohanes 2:18. John 2:18. Anak-anakku, Children, waktu ini adalah waktu yang terakhir. this is the end time. Dan seperti yang telah kamu dengar, And as you have heard, seorang antikristus akan datang. an antichrist will come. Ayat 4, Verse 4. 18. Pertama Yohanes 2:18. Sekarang telah bangkit banyak antikristus. Now has appeared so many antichrists. Itulah tandanya bahwa waktu ini benar-benar adalah waktu yang terakhir. This is the very true, the sign that this is the sign of the end of time. Sekarang kita benar-benar hidup di masa akhir dengan perbuatan. We are actually currently living in the end of time. 2 Tesalonika 2 ayat 4. Thessalonians, Yaitu lawan yang meninggikan diri di atas segala yang disebut atau yang disembah sebagai Allah. Aduh, ada bahasa Inggris. Let me read this. Give me a moment, please. Open for me. Bahkan ia duduk di bait Allah dan mau menyatakan diri sebagai Allah. He is sitting in the throne of God and would like to proclaim as the God himself. Let me read this. 2 Thessalonians 2, verse 4. Who oppose and exalt himself above all that is called God or that is worshipped. So, hold on, please. 2 ayat 4. 2 Tesalonika 2 ayat 4. Ayat 4. So that he sit as God in the temple of God, showing himself that he is God. Terus. Do you not remember? Oh, sudah. Terima kasih. Berikut. Wahyu 13 ayat 1. Okay. Lalu aku melihat seekor binatang keluar dari dalam laut. And I see a beast coming up from the sea, Bertanduk 10 dan berkepala 7. have 10 horns. Okay, 13 verse 1. Then I stood on the sand of the sea, and I saw a beast rising up out of the sea, having 7 heads and 10 horns. Di atas tanduk-tanduknya terdapat 10 mahkota dan pada kepalanya tertulis nama-nama hujat. And on his horn, 10 crowns on his head, and a blasphemous name. Lalu ayat 2. Verse 2. Binatang yang kulihat itu serupa dengan macan tutul dan kakinya seperti kaki beruang dan mulutnya seperti mulut singa.
Now the beast which I saw was like a leopard, his feet were like the feet of a bear, and his mouth like the mouth of a lion. Ayat 2, dan naga itu memberikan kepadanya kekuatannya, tatanya, dan kekuasaan yang besar. Then the dragon gave him his power, his throne, and his great Sekarang authority. pertanyaan, saudara. The question is now, Apa yang menjadi pekabaran malaikat yang ketiga? what actually the message of the third angel? Kita sudah pelajari tadi mengenai binatang tadi. We just studied about the beast. Sekarang kembali pada inti Wahyu 14 ayat 9 Now we sampai go back to 11. the essence of chapter 14. Apa intinya? What is the essence of Jikalau seorang menyembah binatang dan patungnya itu, if someone worship the beast and receive the image, ini bahasa Inggris. ah, Jikalau seorang menyembah binatang dan patungnya itu dan menerima tanda pada lehernya atau pada tangannya, if anyone worship the beast and its image and receive its mark on the forehead and on their hand, maka ia akan minum dari anggur murka Allah and they too will drink the wine of God's fury, yang disediakan tanpa campuran dalam cawan murkanya. which has been poured full strength into the cup of his Dan wrath. ia akan disiksa dengan api dan belerang di depan mata malaikat-malaikat kudus They will be tormented with burning sulfur and the presence of the dan di holy depan angel mata anak domba. and the holy angel and the lamb of the lamb. Maka asap api yang menyiksa mereka itu naik ke atas sampai selama-lamanya. And the smoke of their torment will rise forever and ever. Dan siang malam mereka tidak henti-hentinya disiksa. There will be no rest day or night for those who worship the Yaitu beast. mereka yang menyembah binatang serta patungnya itu. Those who worship the beast and its image, Dan barang siapa yang telah menerima tanda namanya. and anyone who receive the mark of its name. Saudara-saudara, ada kalimat pengharapan di surah ini. Ada kalimat harapan. But anyway, there's some hope in this. Ayat 12. Verse 12. Yang penting di sini ialah ketekunan orang-orang kudus. This call for a patience endurance of the parts of the people of God who keeps His commandments. Yang menuruti perintah Allah dan iman kepada Yesus. God who keep His commandments and faith of Jesus. Dari umat Allah So the people of God ada tanda di sini. have marked here. Bukan hanya percaya Yesus. Not just believing in God. Tuhan, saya percaya Engkau. Oh God, I believe you. Saya percaya Yesus. I believe Jesus. Tapi ada dua yang kedua kode tadi. But there too, Percaya dan turut hukum. believe and follow the laws. Seorang akrobat. Obey the laws. Seorang akrobat An acrobatic di terjun Niagara. in the Niagara Falls. Naik motor. Ride a motorcycle. Ini akrobat ini. Saudara. This is a stunt, an acrobatic. Sebelum berangkat dikawat di antara terjun itu yang Before you panjang ride the motorcycle on the wire, menghubungkan Amerika dan Kanada. connect United America and Dia Canada. tanya begini, saudara. He said as follows. Saudara-saudara, Brother and sister, siapa yang percaya aku akan naik motor ini tiba seberang dengan selamat di atas kabel ini, kawat who ini. believe that I can ride this motorcycle, cross this Niagara Falls. Semua teriak, America. kami percaya. Everyone say, saudara. I believe you can do it. Tiba seberang. And he crossed. Semua tepuk tangan luar Everyone biasa. claps their hands. Haleluya. Wow, hallelujah. Karena dia balik lagi. Now he returned Balik ke Amerika dan Kanada. back to America from Canada. Saudara-saudara semua percaya saya pulang dengan Everyone selamat. said, you believe me? Percaya. Oh, yeah, I believe. Om, Oh, uncle, uncle, tante, auntie, sister, sister, percaya saya mau pulang selamat, percaya? do you believe I can go back? Percaya. Oh, I believe you. Mari saya gonceng. And let me take you with me. Nggak jadi. Oh, God. Kalau Anda percaya, saudara, If you believe, mati hidup berangkat. dire, Amin, like saudara. on that, you need to go. Kalau percaya Yesus, turut hukumnya You berangkat, believe, saudara. follow His laws and go. Binatang dan pengikutnya The next piece is
Apa yang dimaksud dengan menyembah binatang patungnya dan menerima tandanya? What does that mean by accepting the image and accept the marks? Matius 25 ayat 41. Matthew 25, verse 41. Dia sampaikan kepada orang yang kelas kambing di sebelah kiri. Thank you. Dia bilang begini, saudara. Enyahlah dari hadapanku, hai kamu orang-orang terkutuk. Enyahlah ke dalam api yang kekal, yang telah tersedia untuk iblis dan malaikat-malaikatnya. 41 says, "Depart from me, you cursed, into the everlasting fire, prepared for the devil and his angels." Sebenarnya neraka itu disiapkan hanya untuk iblis dan malaikat-malaikat. Actually, inferno, hell was created only for the devil and his angels. Tapi mereka yang tidak mau ikut Tuhan dengan sungguh-sungguh But those who are not willing to follow God akan dihisapkan dengan mereka. will also be with them. Akan minum anggur dari muka Allah. Will drink the wrath, the wine of wrath Disiksa of dengan God, api dan belerang. and he'll be tormented with the fire and brimstone. Saudara, asap itu menyiksa mereka sampai selama-lamanya. And he will torment them forever and ever. Yaitu mereka yang menyembah binatang dan patungnya. And those who worship the beast and worship the image, Ini hukuman yang luar biasa beratnya. this is actually a very punishment, isn't it? Waktu Yesus kembali pada kali yang kedua, When Jesus comes the second time, akan terjadi hukuman bagi orang-orang yang melawan Tuhan. there'll be a judgment for those who go against God. Waktu ia kembali pada kali yang ketiga, When he come back for the third time, disitulah api neraka membakar semua manusia dan binatang dan setan dan antek-anteknya. hell and the devil and all his angels. Jadi orang jahat binasa pada waktu Tuhan kembali pada kali yang kedua. So Orang jahat binasa dan tidak ada manusia lagi pada waktu itu. when Jesus comes, during that time, there was no more wickedness. Orang benar naik ke surga. The righteous knight will Setan diikat selama 1000 and tahun. the devil will be bound for about 1,000 years. Artinya saudara panjang ceritanya saudara. This is a long lesson here. Bahkan 1000 tahun tidak ada kerja Can saudara. you imagine 1,000 years you do nothing? No job, no work. Satu hari pun tidak kerja sudah bosan. One day you don't work, it's very boring, isn't it? 1000 tahun. 1,000 years. Mau kepada manusia sudah jahat sudah mati. Even the wicked died already. Mau kepada orang benar sudah di surga saudara. And the righteous have gone to heaven. Lautan api ini luar biasa. The sea of fire is very... Apinya membakar semua orang jahat. All the fire will burn all the wicked, Binasa itu lengkap total. and all of them was destroyed. Hukuman iblis dan orang jahat luar biasa lengkap total. And at that time, judgment, punishment for the devil and his people was all completed. Yang menyembah binatang itu dan patungnya, setiap orang menerima tanda namanya itu dibinasakan. Now those who worship the beast and the image will be destroyed. Setan dan malaikatnya yang jahat dibinasakan. The devil and his angels. Semua orang jahat The dibinasakan. wicked will be destroyed. Yang termasuk mereka yang memiliki tanda binatang juga dimusnahkan dalam And api. those who accept the mark of the beast Wah, also will be destroyed in sangat the fire. mengerikan saudaraku It's sekalian. very frightening, isn't it? Tapi panggilan Tuhan pada malam ini, But the lesson of God tonight is mereka yang mati dalam Tuhan, those who died in God. in Alkitab Christ. berkata bahagia, ayat 13. Bible says, chapter 13 says, bless those. Kata pena inspirasi, kuburan akan terbuka. It says, graveyard will be. Banyak dari antara orang yang telah tertidur dalam debutan akan bangun. And those who died in righteousness will rise Sebagian again akan hidup, menerima hidup kekal. and will receive the everlasting life. Sebagian mengalami kehinaan dan kengerian yang kekal. Well, some of them will receive the everlasting life. Tapi mereka yang telah mati dalam iman kepada pekabaran malaikat yang ketiga And those who have died, according to the third angel message, akan keluar dari kubur dan akan dimuliakan. will come out, rise again, resurrected from Akan the dead, mendengarkan perjanjian damai Allah dengan mereka yang telah melihara and hukumnya. will be glorified and listen to the peace message. Harapan yang luar biasa. This is saudara. very good hope. Lalu Yohanes melihat surga yang luar biasa. And John saw the heaven. Air al-hayat. The Wahyu 22 ayat 1. book of Revelation 22 verse Silakan 1 baca says, saja.
You want me to read it? Lalu ia menunjukkan kepadaku sungai air kehidupan yang jernih bagaikan kristal dan mengalir keluar dari tata Allah dan tata anak domba itu. And he showed me a pure river of water of life, clear as a crystal, proceeding from the throne of God. Di tengah jalan kota itu, di seberang menyeberang sungai itu, ada pohon kehidupan yang berbuah 12 kali. Tiap-tiap bulan sekali, dan daun pohon itu dipakai untuk menyembuhkan segala bangsa. Wow. In the middle of the street and on either side of the river was the tree of life, which bore 12 fruits, each tree yielding a fruit every month. The leaves of the tree were the healing of the nation. Ada harapan yang luar biasa. We have a hope here. Mereka yang tidak menyembah binatang dan patungnya Those who do not worship the beast and akan the diselamatkan dalam image kerajaan will surga. be saved in the kingdom of God. Setiap bulan pohon hidup itu berganti buahnya. Every month, the tree of life bear fruit. Kalau and di different Manado fruits. biasanya Januari itu musim durian. In Manado, there's a durian. Kalau bulan Desember di surga, December. Tuhan Yesus mulai makan durian. You may say, Jesus, can I eat durian? Tunggu bulan depan. Or he would say, wait for next week. And next Februari month. rambutan binjai. And in February, rambutan. Maret March, duku. yeah, April lansa. right. Lansonis. Good. Mei apel. April and May. Juni strawberry. June, strawberry. Dan berry. And Blackberry. blackberry day. Dan lain-lain, saudara. Enak sekali, saudara. It's very pleasant, isn't it? Kalau nak mau ke surga, saudara, If you don't want to go to heaven, kata orang Mendo itu koran kabodokan. it's your foolishness. Nah ini saudara. Kemah Allah, Wahyu 21 ayat 3 berkata, lalu aku mendengar suara yang nyaring dari tata itu berkata, lihatlah kemah Allah di tengah-tengah manusia. Nah ini saja. And I heard, Saya jam saudara. okay. Ada kemah Allah di tengah manusia. There's a tent of God. Baca di buku Sanctuary. Wahyu. Kalau ada kemah Allah, If you have the sanctuary, melambangkan kehadiran it Allah. symbolizes the presence of God. Kalau ada Allah, If there is God, tidak ada kematian, there's no death. tidak ada sakit penyakit, There's no illness. tidak ada sakit gula, There's no tidak ada jantungan, There's no heart. tidak ada kanker. There's no cancer. Yang ada ialah selama-lamanya hidup dengan The Tuhan. only thing is the everlasting life Amin. of God. Karena Allah berkemah di antara Because manusia. God is within everyone. Everything. Umat Tuhan nyanyikan nyanyian Musa dan anak domba Allah. The people of God singing the song of Moses, Dan anak domba Allah. the song of Oh, saudaraku sekalian, My kita beloved harus bersyukur hari ini. We have to be thankful today. Hanya dua pilihan The only two choices here sekarang ini because of this untuk masa depan hidup kita. for our future. Apakah Anda mau menyembah Allah pencipta Are you willing to worship God, the Creator, atau menyembah binatang itu? or to worship the beast? Kata firman Tuhan, Words of God says, tidak semua orang yang berkata Tuhan, Tuhan akan selamat. not all who say, Lord, Lord, will be saved, Tapi mereka yang melakukan kehendak Bapa. but those who do the will of God. Kata Yesus, Jesus said, pada waktu itu ia akan berterus terang kepada mereka yang melawan Tuhan. He will tell at that time those who against God, Enyahlah daripadaku kamu sekalian pembuat kejahatan. and go. Enyahlah daripadaku hai pembuat kejahatan. And Out from me, out from me. all he that make You evil. do not do my will. Nah, ayat terakhir saudara. And the very last verse. Jadi kalau kamu mengasihi aku, If you love me, kamu akan turut perintahku. you will follow my commandments. Saya pernah waktu perintah muda, When I was young, kami timba air. we trying to Jaraknya get 2 the kilometer. water. Yeah, about 2 kilometers. Karena to get ada- some water, ada air di sumur. because there was no water in the well. Saya bawa galon saudara. I was carrying gallons, Pikul galon timba air. 2 gallons of water. Balik lagi. Went back. Lalu saya punya istri bilang, Dedi, timba air. Oh, man said, Daddy, go get Nggak some mau, water. nggak mau. No. Dia ulang lagi, timba air. Get some water. Kalau nggak mau, suka ulangan. If I don't want to, who wants to make me? Lalu apa dia bilang saudara? What did she say? Metoro apa dia punya kalimat? Oh, my wife changed her Dedi, sentence. Dedi. Daddy, Jadi saya, Mama, this is Mama.
Daddy sayang mama. Daddy, do you love Do you love mama? mama? Do you love mama? Sayang dong. Of course I do. Kalau sayang, If you love me. timbah air. Go to school. Oh yes. Of course. Saya pikul galon. I carry the water. Eh, I carry the pendeta, gallon. pendeta Sakul. Oh, Pastor Sakul. You pikul galon. You are master degree. Kenapa pikul galon? Oh, why are you carrying the gallon? Kenapa pikul galon? Kenapa pikul galon? Kenapa? Why? Sayang mai tua. Because I love my wife. Kalau kata hukum, According to the law. ingat hari Sabat. Remember the Sabbath. Kata Yesus, ingat hari Sabat. Jesus said, Hari ke-7. 7 days. So itu Sabat Tuhan. That Itu is dia. the God's Sabbath. That's it. Kalau saya tidak mau sama melarang. But if I don't want to follow Sabbath, who will Tapi kata Yesus, make me? kata Yesus, But Jesus says, do you love me? apakah Anda mengasihi saya? Yes Lord, I love you. Ya, saya mengasihi. Keep my commandment. Lu jangan Follow the perintah Sabbath. saya. Ikut Amin Sabbath. saudara. Amen. Anda cinta Yesus, Do you love Jesus? ikut Tuhan. Follow God. Terima Sabat. Accept the Tidak Sabbath. perlu malu. Don't be Biar ashamed. pasar besar. Hari Because Sabtu. it's good. Berhenti saudara. Ikut Tuhan. Follow God. Amin. Amen. Tuhan minta malam God ini ask tonight. ambil keputusan Make a decision untuk ikut Tuhan. to follow Him. There is coming. Boleh piano? Can we sing? There is coming a day when no others shall come. No more clouds in the sky semua. No more tears to dim the eye. All is peace forevermore on that happy golden shore. What a day, glorious day. Rendah, kita lagi rendah. Coming a day when no others shall come. No more clouds in the sky. No more tears to dim the eye. All is peace forevermore on the happy golden shore. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see, and I look upon His face, the one who saved me by His grace, and He takes me by the hand and leads me through the promised land. What a day, glorious day that will be. What a day, glorious day that will be. Saya rindu mau jumpa Yesus di surga. My desire is to meet Jesus. Saya sudah tua sekarang. I'm an old man. I long to see Jesus. Saya rindu melihat I'm Yesus. so tired in this Saya world. sudah sangat lelah dan I letih want di to dunia be ini. there. Saya ingin berada di Now the sana. time to go home. Sekaranglah waktunya untuk kita It's pulang. time to go home with Jesus. Saya mau pulang dengan Yesus. Do you want to go with me? Apakah Anda mau bersama dengan Amen. saya? Do you love Jesus, saudara? Apakah Anda mengasihi Yesus? Amen. Amin. If you love Jesus Kalau Anda mengasihi Yesus and want to follow Him dan mau ingin and mengikuti to follow Dia His Sabbath, dan ikutilah let's hari all Sabat. stand and pray. Dan mari kita berdiri. Bapa di sorga, puji Tuhan malam ini. Kami boleh mendengar firman-Mu dalam Wahyu 14 ayat 9 sampai 13. Janji yang pasti bila mana kami tidak menyembah manusia, tapi menyembah Yesus yang ajaib yang telah mati untuk kami. Kami yakin ada kepastian kami dapat diselamatkan. Oh Tuhan, kami orang-orang berdosa. Kami banyak kelemahan ya Tuhan. Ampuni kami. Sucikan kami dengan darah Yesus yang tercurah di salib Kalvari, agar kami semua layak mendapat upah keselamatan bila Tuhan kembali pada kali kedua. Kami jumpa di sorga dan kekasih kami melalui kami di bawah pohon al-hayat bersama dengan Tuhan sampai selama-lamanya. Tuhan, malam ini kami doakan semua yang berdiri saat ini. Mohon Tuhan dengar doa kami. Kami mau mencintai Engkau, mau turut Engkau,
Mau setia bagi Tuhan sampai Tuhan datang. Terima kasih Tuhan, kami sekarang mau pulang ke rumah masing-masing kami. Kawal semua kami di jalan tiba dan selamat. Dan besok pagi bangun dari tubuh sehat dengan selamat sejahtera. Oh Tuhan, terima kasih. Kami serahkan bagi Tuhan semua kami malam ini. Pimpin semua kami, pegang tangan kami. Kami mau setia terus sampai Tuhan kembali. Kami layak untuk karya Allah yang besar. Oh Tuhan, terima kasih kuasa-Mu. Terima kasih jawaban doa. Kami sudah berdoa di dalam nama Yesus Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin.